Anu ma. Oh, sedih. Dapatnya pungun. Dapat semua. Nah, dapat, dapat, dapat. Berarti ompung do. Oke. Oke. Ayolah. Putar, putar lah. Video kan? Udah. Sini kau. Masuk kau sini. Kemari, kemari. Jelek aku. Jelek, jelek mi. Nggak beko. Sama opung sana, Kak. Opung aja udah cuci muka. Nggak ada lah. Sini sama uda, sama uda. Biar nampak. Agak diapakan biar nampak itu. Iya. Oke. Nah, jadi mauliate ma, tapasahat parjolo tu Tuhanta. Ala di dia tu Pinarsa hita mangindo-indo hita di sahat tu tingki on, boi hita marhahipason. Marpungu ima pinaboru. Jadi songon i do di ho angka. Dison ro do hami angka tinodohonmu di tano parserahan i. Ima na rencana do hita. Tapi na pernah naik pada tetap jemput dari pancoran. Jadi horas do hami ro sian parserahan i mardapothon hita di tempat on. Jadi manghorasi ma tondim tu haha pinomparta di bona pasogit on. Asa gabe di bagasan hahipason, na las ni roha. Jadi hita saluhutna na mangula ulaonta, ulaon nami di tano parserahan, di bona pasogit on. Jadi tung pe songon i nangkin haroro nami, manghorasi ma tondi nangkin, mulak hami sian inanta on bona pasogit on, mandapothon tu tano parserahan ni hami. Sai Tuhanta ma na mangaramoti hami di pardalanan, dipadao angka parsahiton, dipadao angka parmaraan. Tongtong tutu di bagasan las ni roha hita saluhutna mangula ulaonta. Songon i ma di anggim dison, Ompung ni si Putri, na tongon di bagasan parsahiton. Tapasahat Tuhanta, sai anggiat tumibu malum di hata. Songon i pe haroro nami, horas ma tondi di tonga-tonga keluarganta. Jadi hira songon i ma hata sian hami, horas ma hami na mangulahon tu martua tu parserahan i, songon i ma angka pinomparta hita na tinggal di bona pasogit on. Tarlumobi di angkang baoa dison. Sehatna angkang on. Asa gabe tongtong adong tutu na gabe mangajar-ajari hami, angka hami anggim. Songon i sude angka pinomparta. Jadi mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, horas ma hita saluhutna, boti ma. Bamu ya. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, puji-pujian mauliate Tuhan di asi dohot holong ni roham. Tarlumobi na nipasahatmu di tonga-tonga ni keluarga nami besar Ompu Bormian, dilehon Ho do di hami hahipason. Ro hami sian pangarantoan nami tu bona ni pasogit on. I ma ale Tuhan di sihol ni roha nami saluhutna, na pasadahon angka tahi nami marhite-hite adong angka siulaon nami. Hami ale Tuhan na manghinangi be di sude pangidoan nami patorusmi. Siala ni i ale Tuhan di bagasan ombas on, di na ro hami tu hinambor ni dainang dison manang angkang boru nami. Ndang na lilu hami ale Tuhan sian haporseaon nami. Alana tongtong na nidokmu, na pasangap, natoras, ndang na holan na mangolu na di portibi on dohot do naung jumolo. Ala partondionna na selalu do totop di bagasan na mangaramoti angka pinomparna. Suang songon i do Ho ale Debata, Ho do tongtong na husomba hami, Ho do tongtong na hupuji hami. Di Siala ni i ale Tuhan, martinangi ma Ho asa huliat saluhutna pinompar ni Ompu Dormian boi di bagasan hahipason na di pangarantoan suang songon i nang na di pasuliton. Diboto Ho do ale Tuhan, molo ro pe hami di inamhol ni angkang nami on, na marningot do hami tu angka ari-ari na naeng sidalan nami dope. Na ingkon do tu hamatean i ujung ni angka na porsea marhite-hite mandapothon Ho. Jadi siala ni i ale Tuhan, pos do roha nami di sude angka na ditinggalhon ni natorus nami on, angkang nami on, pinomparna, lehon tarlumobi sada ni roha. Asa marsada ni roha ale Tuhan nasida di na laho pature-turehon, di na laho mangaramoti, mandongani angka natorasna, molo tung pe di bagasan hatuaon, di pardagingon, di bagasan pardalanan ni ngoluna. Pos roha nami ale Tuhan, nang di angka ianakhon nami pe saluhutna pahompu nami, pasahat hami ma tu Ho, asa Ho ma na mangaramoti. Tuhan Debata, di na laho marsangkap hami, di na laho maninggalhon bagas ni natua-tua nami, abang nami di bona ni pasogit on, ramoti hami di pardalanan, asa tulus pardalanan nami di bagasan las ni roha dohot hahipason. Tarlumobi ale Tuhan, di keluarga abang nami dison dohot angka sude pinomparna, pos roha nami di bagasan hahipason, asa boi tu angka ari-ari na mangihut dope jumpangan nami di bagasan hasehaton. Tuhan Debata Ama nami, tung pe di na borhat hami annon sian inambor ni dainang on, kakak on, Ho ma tongtong na mangaramoti hami, asa di bagasan hahipason hami. Ndang so tagamon so marlaok dosa hami ale Tuhan di pardalanan ni ngolu nami, alai na badia do anggo Ho. Jumolo sesa dosa pangalaosion nami Tuhan, asa tama hami manjalo angka pasupasu na naeng silehonon-Mu tu hami. Marhitehite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate ma di Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hita saluhutna. Amen. Te marsuap ma. Manang tu. Dari situ aja, Mang. Bikin situ aja, bikin, nggak apa-apa. Memang mantap, beko popur parjolo. Sorry, itu tuh nggak ada. Mana godang-godang atau-atau? Oke. Oke, nah. Kasih udah, kasih udah. Karena mula nong kerikil kan, kan nong kerikil kan kotor-kotor ini. Terserak memang sih. Oh, peringan. Nengok bena hadopi hami memang di sana pabriknya hana. Oh. Tano. Nah, iya, nama ngeri gitu. Ngeri namanya. Pasir putih, pasir gunung. Langsung ditaruhon kepala desa. Pasuk tu. Taruh. Taruh. Sudah kepala desa nami nuaeng. Ano, periksa jo, jalan do. Oh, jalan. Nga 8 menit. Nga 8 menit. Jadi udah? Enggak. Oh, apa masa ni? Dulu. Cantik. Ini herung sup ya, potong do. Wah. Oh, udah, udah, Mang, tiap sajam soro. Olo, ndang dilungani angka pinompar na. Iya, pas di. Momen na i, momen na i nama. Momen na i do. Oke, Mak. Baik, itu anak. Cantik, dah. Buti ma itu, pajuk tu, rektor. Oh, iya. Masih pasang apa kamu dulu aja. Ayo, dia nomor maranggi. Ndang guna. Pemana na asing, anggo pribadi on. Sangat baru tu. Sian na metmet tong. On do ompungna on. Pareso. Pareso on. Anggo na dua i, tu penitipan i. Anggo on, au do marroton ninna. Ndang pola sai aha be, molo boru bere do tu abang on, ndang pola sai lari so. Na baru ni na. Baru ada lari so, ompung ninna. Pikir pe huruf bui. Oke. Baru kita, baru kita. Iya, iya, iya. Jadi on, on tu na sai paridihon. Ndang pola ni mana. Ndang pola ni mana. Ndang pola ni mana. Na jelas atau gimana siring? Itu. Tong do dohot to da bah. Di badai ki di. Tong do dohot to. Di badai miak telon herdak danak do ibaen. Endo baka. Oh. Disuruh mang pasi supir sepakat. Boleh hain peduli so. Alai anggo tu panggoaran, sai marbeda i. Oke. Oke, Pak. Samar ah, kita. Ya. Lewat tu, Mas Onon. Bye. Dadah. Susah betul. Iya, dok.